Miks vetikat süüakse? No vetikat kahtlemata süüakse ja kõige tuntum söödav vetikas on kahtlemata suusi komponendina tuntud nori, mis ladina keeles on vulpiroopia perekonnaliikide hulka. Ja selle sama noori pressitud vorm on sushi leht. Ja kui me poes ringi vaatame, siis me näeme, et neid lehti võib olla erineva värvusega, võivad olla sellised rohelised või punased. Ja see on tingitud sellest, et need samad vetikad sisaldavad erinevas koguses erinevaid pigmente. Ja rohelise värvuse annavad neile klorofüllid, punase värvuse, punavetikatele iseloomulikud fükobiliinid. Ja no sellisel juhul, kus me see leht on roheline, me näeme, et tegemist on selliste mitme erineva pigmendi koos esinemisega. Aga teatud juhtudel võib vetikas klorofüll puududa ja sellisel juhul paistab see leht meile selline punakas. Miks vetikat süüakse? See on maitse asi. Aga vetikat süüakse rohkem ilmselt seal, kus seda on võimalik värskel kujul ka rohkem kätte saada. Ja kaudselt on vetikat söönud ilmselt igaüks jäätise, tehiskalamarja, pudingite või muude tarrete kujul.